Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da YouTuber'ların arka planında giden müziği, yani hayranlığınız olmuştur o müziklere ve hep aramışsınızdır. Yani müzik demeyeyim de son efekt diyeyim, ses efektleri. Bugün sizlere bunları bulup sunacağım. Evet. Ve hepsinin isimleri ve linkleri açıklama kısmında var. Şimdi dinleyelim bakalım, hakikaten aramışsınız mı? Bu arada destek için kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 0 abone olabilir ama YouTube'u dağıtacağım ben. Göreceksiniz. Neyse. Kötü anlamda demiyorum tabii ki. Şaka anlamda diyorum. Neyse. İlk son defektimiz gelsin. Nasıl? Aramışsınız. Mutlaka aramışsınız siz bunu. Ha. Şimdi Snake ikinci. Bunu da aramışsınız. Bunu da biliyorum. Çünkü Enes Batur'u takip edenler, Enes Batur bunu arka planında kullanıyor. Bence telifsiz yani. Ben kullanır mıyım bilmiyorum. Muhtemelen kullanırım yani ileriki videolarında. İlk videom bu arada bu. Umarım size faydalı olur. Neyse. İkinci şarkımız. İkinci. Bunu da aramışsınız değil mi? Evet. Şimdi video çekiyorum diye biraz kasmalar olabilir arkadaşlar. Bunun için kusura bakmayın. Bilgisayarım biraz zayıf. Ama inşallah bilgisayarımı iyi yapacağım yani. RAM'ı da az, yani ekran kartı falan hep bizi zayıf arkadaşlar. Şimdi üçüncü. İlk şarkının ismine bir bakın. Şuraya. Bir de gelin şuraya bakın. Gördünüz mü? İşte bu isim. Aynı isim. Şimdi diyeceksin ki aynı şarkı, çıkayım diyeyim ben. Has yani. Ama burada troll müzik yazıyor. Bunun başka versiyonu. Ama bu da ya. Bunu da mutlaka aramışsınızdır. Dinleyin. Kastı şu anda. Allah kahretsin. Nasıl? Mutlaka üçünü de, yani Enes Batur takipçileri bunun üçünü de aramış olmalı. Şimdi bu kanal değil zaten, bu kanala hiç bakmadım. Bence bunda son defektler iyi değil. 21.000 abonesi var. Bizim 0 abonemiz. Neyse işte. İşte bu Snake ile bunu koyan Gaming Zone FX diye bir kanal arkadaşlar. Bu kanala abone olun siz de bence. Çünkü bu kanal aradığınız son defektler içeriyor. İçine girin. Videolara bakın işte. Hepsi son defekt ve başka aradıklarınız da orada olabilir. Şimdi size iki tane bir kanal önereceğim arkadaşlar. Gelecek Öyle diyen bir kanal arkadaşlar. 1020 kaç abonesi var arkadaşlar. Gelecek Öyle. Videonun başında belki koyarım yani, böyle video olarak abone olun diye. Bir de benim ikinci müzik kanalım olan Makro arkadaşlar. Ona da abone olmayı unutmayın. Makro TR. Şimdi zaten bu kanaldayım. Bu kanal işte burada. Görüyorsunuz zaten.
Bu kanalın şimdi 130 abonesi var neredeyse ama şarkı koyuyorum yani. Full şarkı koyuyorum. Buna oyunlar koyacağım, vloglar koyacağım. İşte öyle arkadaşlar. Eğer daha fazla böyle bir video gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ tıklayıp kanalıma abone olabilirsiniz. Hakkımda öğrenmek istediklerinizi de girip kanalımın hakkında kısmından öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Ve görüşmek üzere. Bye bye.